Sinon, notre déchirement social, notre cheval de bataille numéro 1, à 1 an de la guerre en Ukraine, c'est ils veulent nous charger 8$ parce que je veux partager avec mon voisin. On se mène 7h15, 17h25. 15h, l'heure du crime. Ici Carl. Jeudi 23 février, ici Valérie Leboeuf, voici les nouvelles. Bon après-midi, mesdames, messieurs. D'abord, le gouvernement fédéral veut négocier maintenant avec chacune des provinces pour encadrer le financement du fédéral en santé. C'est ce qu'a indiqué le Premier ministre Justin Trudeau dans un point de presse aujourd'hui à Halifax après une discussion. Ah oui, l'épée, il n'a pas compris. Ah, ils n'ont pas compris, eux autres. L'objectif d'atteindre des cibles comme pour l'accès à un médecin de famille. Ah oui, mais ça fait au-dessus de 25 ans, moi, j'ai ce problème-là. C'est drôle, si Justin Trudeau, si on était 5. Non, il y en a 10 provinces, il y a 4 territoires. Fait que le CAP, sais-tu quoi, si on avait été souverain, là, je l'aurais eu, mon médecin de famille. Basé sur notre approche qu'on a annoncée il y a quelques semaines de presque 200 milliards de dollars. Ah! Ça n'a rien à voir avec les 200 milliards. Je t'ai dit qu'il faut que les médecins, les pharmaciens, les vétérinaires, bref, un paquet de monde. Pierre Fitzgibbon concernant les décisions d'investir des fonds publics dans l'entreprise LMPG, société mère du fabricant de produits d'éclairage Lumen Pulse, alors qu'il avait des liens avec un administrateur. Oh, regarde, c'est là que ça sort. Hein? Pourtant, il avait sorti souvent Fitzgibbon, mais c'est pas pour rien l'échec du Fonds de solidarité. Ah ben bref, c'est sa faute. Il a décidé d'ouvrir une usine d'Allemagne. Une compagnie allemande, Bécancour, une usine de fabrication de batteries de lithium, quand on en a une. Puis il a décidé, sans dessein, de faire en sorte qu'à Bécancour, toujours, il y a l'usine de voitures électriques, mais GM. Tu sais, au lieu de prendre du Bombardier. Non! La Caisse de dépôt et placement. Ça, c'est justement eux autres. À cause de Fitzgibbon. Et son actif a ainsi. Puis de ne pas avoir fermé Horn, de ne pas avoir remboursé Mégantic, de ne pas avoir fermé toutes les mines de lithium au Québec. C'est parce que c'est à cause de François Legault, Justin Trudeau, Emmanuel Macron, Joe Biden, Xi Jinping, puis de Vladimir Poutine, puis de Volodymyr Zelensky. Angela Merkel, Boris Johnson, Marcello Sergio D'Souza. Ouais, rassure-nous. Oui. Ah oui, vraiment catastrophique. Finalement, ma mère avait raison. Tout va tomber, il n'y en aura plus d'argent pour la retraite. On a assez entendu sur les initiations au hockey junior. Ah oui, la grosse affaire. Oui. Vincent Marissal voulait prolonger les audiences de la commission parlementaire qui a écouté le témoignage hier de plusieurs intervenants sur le sujet, mais pas de victimes. Non, il n'y a jamais de victimes. Mais non, c'est sûr, c'est drôle. Il y a des plaintes, mais il n'y a pas de victimes. Voyons. La commission n'est pas le message. La commission, c'est le point de départ. Ah, vas-y, Marie-Isabelle Charles. Grosse cruche. À partir de maintenant. Puis en fait, il y a des choses qui sont en place. Tu as exigé de Georges Saint-Pierre et de Laurent Duvernay qui porte un masque et qui disent à tout le monde « Hey, reste à la maison puis surtout porte le masque. Hein? » Surtout pour ce qui est de Georges Saint-Pierre. Hein? Mais le message n'est pas fini d'être entendu. Mais non. Le message est... a été condamné aujourd'hui à 16 ans de prison à Los Angeles pour le viol d'une mannequin européenne en 2013. Ah! Pourquoi c'est pas plutôt Johnny Depp qui aurait été connu coupable pour... Ah, Weinstein! Hein, c'est lui, Harvey Weinstein. OK. Avoir été condamné à New York en 2020. Il aurait dû... Johnny Depp aurait dû suivre. Parce qu'il a violé et a battu Amber Heard. L'attaquant Chris Kearney, le joueur de 28 ans, a été laissé au ballottage. Oh, je pensais qu'il était mort, décédé de la toux. Ça aurait été pas pire en 1150 jours. Lui, avec les sénateurs d'Ottawa. Ah, ouais. L'espoir, le Canadien doit jouer à Philadelphie. Voyons, t'as bien la difficulté, toi, là, 1150 jours. De bégaye et tu lèves, tu fais des lapsus. Regarde dehors, Alice. Neige intermittente, risque de brume verte glaçante également. Accumulation de 2 à 4 cm de neige pour aujourd'hui. Température 2 à 4. 11 degrés ce soir. Ouais, l'Agacé puis les autres annonçaient 15. Ah, c'est ça. C'est une accumulation finalement de aujourd'hui aller jusqu'à. Il va y avoir 15 cm finalement. OK. 11 degrés. Présentement, faible neige, moins 11 sur Montréal avec le vent ressort. Non, tu l'as pas. T'es plus froid au centre-ville. C'est pas normal. Il fait moins 9. Puis mon esti. Non, c'est pas mon esti. Circulation. Ouais, pendant ce temps-là, on va essayer de commencer à faire une rétrospective des 1150 jours de tout.
surtout particulièrement de tout T-O-U-X, mais de tout aussi T-O-U-T. À commencer par justement mon... Je ne cesse de le montrer à tout le monde. Regarde, c'est pas compliqué, là. Mon baptistère esprit, c'est mon certificat de naissance, de baptême, est avec un K. C'est pas plus compliqué que ça. Ben non. 15h05. Fallait que ça se transforme en quoi? En C. Partout, sans compter même, c'est pas compliqué, il y a même des documents qui disent que je suis même né, esprit, avant 77. Fait que c'est grave, là. T'sais. Là, sans compter l'autre affaire, on va remettre ça au cas où, hein? Parce que vous voulez tout savoir. Au réseau Cogeco, voici Et Facebook, Instagram, TikTok, Twitter et YouTube. votre point de repère. Non, Carl Brochu, le point de repère. 1150. Oh, non, sérieux. C'est une excellente chanson, mais il a oublié de mettre un condor. Fait que, gardons ça. C'est quoi le joke, le lien, là, qu'il va avoir? C'est ça, les petits liens. T'as pas les pieds partout, puis tomber dans la garde. Okoumé. Mesdames et messieurs, à l'enfant que j'aurai de Okoumé. Ça faisait Oui, longtemps voilà. que je n'avais pas entendu Jonathan du Pêche. Okoumé et on ne fait pas jouer la chanson Non. parce que Pourquoi? on avait de la nostalgie Oui, des c'est ça qui années arrive. 2000. Oh, non? 2000. Parce que Paul Saint-Pierre Oh, Plamondon, le qu'est-ce que- chef du Parti Ah. québécois, a fait une grande annonce Ah oui, aujourd'hui il sur se traite. les réseaux sociaux. Ah, c'est drôle, je l'ai pas Il vu. attend avec sa conjointe, Ah. troisième et Bon, bravo, félicitations, mais ta femme a accouché avec un masque? gérer des noms autres que Charles, si possible. Parce C'est une qu'il blague. il est... Une blague. Autre que Charles! Oh, c'est qu'elle est donc bonne! C'est sûr qu'il fallait demander à Elisabeth, puis à Charles, puis à François Legault, puis à Justin Trudeau. Hey, on peut-tu être un pays? On va faire le pays un enfant à Ah, ta gueule! T'en veux pas de pays! MC Gilles! baptiste. Petit Christ de petit cruche! Ah, ouais, comme Saint-Jean-Baptiste. Ouais. Oh, lâche-le, vos niaiseries! Lâchez ça, il y a assez de Jean Chrétien, Jean Charest, qui est né le 24 de juin. Lâchez ça, c'ti. Ouais, puis on allait prendre une bière. Prends, hey, Paul Saint-Pierre Plamondon, prends mon nom, Carl. C'est vraiment génial comme nom, Carl. Mais faut que tu l'écrives avec un K par exemple, hein? Pierre Plamondon, pour en l'honneur de son prédécesseur. Pierre. Ah, ta gueule, man. Vous êtes vraiment timbrés. Bon, là, je disais... Ouais, ça va, je suis quand même... effectivement, des documents qui démontreraient que même je suis né... Parce que les gens sont pas capables. Ils sont pas capables. Vous êtes pas capables. Vous êtes pas capables. Vous êtes illettrés. Vous êtes analphabètes. Vous faites des christiniaiseries. C'est ça que je l'ai vu. Je suis pas fou. Ah oui, c'est la petite qui est là. Ouais. Hey, c'est pas des farces, là. Retranscription de données, là, vous ne l'avez pas ni sur papier, ni numériquement. T'sais. Allez. C'est pas des farces. Mon arbre généalogique, esprit, puis c'est pas des farces. Ah, là, mon prénom est correct, une chance, mais né en supposément en 76, tu sais. Des années plus tard, ça continue. Tu sais, tu fais des demandes, ça te revient tout croche. Parce que bon, ça se trouve que je suis parrain de 3 enfants. Tu sais, l'idée du parrainage là, religieux, là, hein, comme la marraine. Hein. Fait qu'il faut que tu demandes des documents. Fait que je refais une demande de certificat de baptême pour la mettre à jour. Parce qu'il y en voulait une à jour, tu sais. Oh, je peux les comprendre qu'elle veut à jour. Mais Christ, tu me le donnes à jour comme du monde. En 2011, tu t'arranges pas pour t'appeler, Jacques Goulet, prêtre et curé, et Raymond Arsenault, prêtre et vicaire, puis qui est pas capable de faire en sorte que, regarde, premièrement, comme je disais, ça part de loin, là. C'est plus que de loin. Je suis baptisé en jour du 8 mai. 8 mai. Soit un dimanche, le 8 mai 1977. 2 mois approximatifs après ma naissance.
Mais, des années plus tard, voulais-tu pas que même ça, cette donnée-là, ça se transforme en quoi? J'ai été finalement baptisé le 9 mai, soit le lundi. Pas pire. Puis, avec C, les petits coudes, puis avec Denise, avec un I, quand c'est un Y en plus. Imagine, vous faites de la merde même après envers 2 personnes. Pas pire, pas pire, pas pire. Puis après ça, là, ça continue. Et là, moi, dans les 1000, ça c'était bien avant les 1150 jours. Là, dans les 1150 jours, moi, le fameux vendredi 13 mars 2020, lorsque François Legault et tout le mondial se dit « Il faut se confiner! » Quand que ça revient à de la séquestration mondiale, de la séquestration, c'est quoi de dire finalement de 8 millions d'habitants. Bref, moi pendant ce temps-là, je fais ça en ligne. Hein, justement, c'est intelligent, tu sais. Je suis posé de sauver du papier. Fait que bref, en ligne vers 16h, je fais mes demandes. Autant de certificats de naissance et je fais mes impôts, puis etc. En ligne, impôts fédéraux, impôts provinciaux. Si c'est un impôt, ça devrait être provincial, puis fédéral. Bref. D'ailleurs, justement, celui qui... Ouais, ben là-bas, fait qu'il y a Renaud Bernier qui sait pas lire ni écrire, donc un analphabète. Doris Gendreau Rodrigue. Joanne Bussière, avant, il y avait Mylène Gagné ou Mélanie Gagnon ou Mélanie Gagné ou Mylène Gagnon. Quelque chose du genre. Ensuite, il y a eu Joanne Bussière, le 6 avril 2020. La journée même, hostie, que ma mère déménage. Je fais le déménagement de ma mère. Mais qui n'a pas compris, hostie, ni du cul de la terre, qui n'aurait pas dû vendre. Mais non, c'est sûr, vous la menacez tout le temps, comme d'habitude. Vos conseillers, pour éviter l'inflation, donc pour éviter que ma mère soit anxieuse et continuellement anxieuse face aux finances. Ben, vous lui avez dit, ben écoute, parce qu'au-delà de ma mère, qu'elle se rendait compte que, Chris, regarde, ça fait 10 ans, je crois, là, qu'elle est en retraite, mais, bref, là où je vais en dire, c'est qu'elle s'est rendue compte parce qu'elle se fait toujours mauvaisement conseiller par justement ces autres, parce qu'il y a toujours la pression sociale, hein, ils vont couper dans le bas de Noël, pas dans le bas de Noël, mais ils vont couper dans le bas de la retraite, pis ça, fait qu'elle s'est... elle n'aurait pas dû vendre. Bon, ça c'est un détail, presque, mais la conne de mère, pas capable de comprendre, puis le frère, je vous ai dit dans le mille, depuis des années, hein? D'ailleurs, je vais y arriver, hein, la mère, hein, puis le frère avec ma santé, vous avez, enfin, santé physique, ma santé mentale, elle va très bien, mais la santé physique, allergique à la faune, à la flore, aux poussières, aux moisissures, je sais de quoi je parle en esti, question basse. Mais bon, vous êtes toujours entêtés à vous deux. Vous avez toujours été condescendants à vous deux. Vous êtes toujours prêts à vous deux pour essayer de prétendre que c'est moi qui ne sais pas vivre sur Terre. Donc, après ça, il y a des Daphné Cassivi, des Daniel Gauthier, des Alina Rakula-Maté, des Patricia Giraud, des Hermel Grand-Maison, surtout celui-là, qui est le directeur de l'État civil, que c'est lui qui est le style sans dessin. Parce que vous étiez tellement après, là. Moi, je me suis dit, OK, je l'ai fait le vendredi vers 16h. Je me dis, OK, la bureaucratie de partout, peu importe où ce qu'elle est, qu'elle soit dans n'importe quel pays, je me dis, ça va prendre, bon, c'est un vendredi, fait qu'il va y avoir samedi, dimanche, c'est sûr qu'il n'y a aucun fonctionnaire. Il n'y a aucun fonctionnaire qui, justement, qui travaille. Fait que je me suis dit, je vais le recevoir dans un délai raisonnable avec l'idée de la poste et tout ça. Je vais recevoir le tout le vendredi. Là, je le reçois. Ah, je suis chanceux. Dans la vie, je l'ai reçu plus rapidement. Puis c'est le jour de chance. Tu sais, c'est associé quasiment à ça. Même si ça n'a rien à voir. C'est pas supposé être ça, mais en même temps, le fameux 17 mars, qui est même pas la fête des Irlandais, mais il y a une fête qui entoure l'Irlande. Puis ça implique les Irlandais autour de la Saint-Patrick. Parce que les Irlandais fêtent Patrick. C'est ça le problème. Ils ont un saint, là-bas. Il s'appelle Saint-Patrick et ils le fêtent. C'est ça la réalité. Sauf que
ça a souvent eu l'aspect de « Hey, wow, c'est de la chance. » Fait que bref, je suis chanceux, je me dis « Hey, ils ont été rapides. » Fait que je rouvre cette enveloppe-là, tu sais. T'as pas avec autant de c'était plutôt très propre, très clair. Bref, directeur de l'État civil, j'ouvre l'enveloppe. La première chose que je lis, je vois Carl avec un C. Ça commence déjà très mal. Puis après ça, je lis plus loin. Je regarde la signature d'Hermène Grandmaison. C'est une belle signature. Il y a une belle calligraphie, mais c'est numérique. Ça manque d'honorabilité, mais totale. Ça manque d'une totale honorabilité. Tu me démontres que tu sais pas lire ni écrire, mais surtout que tu sais pas lire. Les deux. Tu n'es pas capable de te faire une signature manuscrite sur un document aussi officiel, aussi façon de parler précieux. Ensuite, après ça, le mercredi, le 21 juillet 2021, Guylaine Carpentier vers 13h29. À suivre, Daniel Côté à 15h40. Le 13 août, pour Daniel Côté probablement. 26 août, toujours dans le 2021. Priscilla Desroches à 13h. Mylène Bachy. Ça en fait en esti des incultes puis des gens qui ont une tendance à juste faire du scepticisme. Bref, toi, t'es un comploteur, t'es un super d'identité, tu sais. Le genre de niaiserie qui passe par la tête des gens automatique. Fait que ça, il y a ça qui est ridicule, puis ça me suit partout. Ça va jusqu'à Desjardins. Mais là, tu pas que par rapport, les allergies, même eux autres, les corps, regarde, ça doit être un médecin, mais il met hostie le cave avec un C au lieu d'un K. Mais mes allergies sont tellement réelles. Elles sont là depuis 1988, à l'âge de 11 ans. Patient de 11 ans, qui pour la première année, cet été, a débuté dans la première semaine de août pour se terminer à la fin septembre, a présenté une congestion nasale, écoulement nasal clair, prurit, éternuement répétitif, rougeur, prurit oculaire. Actuellement, à l'examen, on note une hyperémie et un œdème des cornets nasaux. Cliniquement, ce patient est allergique aux mauvaises herbes et possiblement à la moisissure. Les tests sont révélés positifs à la moisissure plume, chat, chien légèrement au pollen d'arbres et aux graminées. Rhinoconjonctivite allergique. Actuellement, ce patient est en phase de sensibilisation. Il serait préférable de le traiter de façon symptomatique. Nous aimerions le revoir dans 1 an pour le réévaluer. Nous lui avons simplement conseillé de faire disparaître les animaux de la maison et tout ce qui pourrait tenir à la poussière dans la chambre à coucher ainsi que les plantes. Évidemment, il nous l'avait dit, tout tissu, rideau, trophée, tapis, etc. Puis ça revient à dire masque pour l'expérience personnelle en 1990. L'été où ce que tout le monde à ce prix avait plutôt quoi? Tout le monde avait l'attention sur Jean Leloup, la crise d'Oka, la guerre du Golfe, ainsi que les filles de Caleb et l'ancien compte. Il n'y en avait que ça en 1990. Mais moi, j'ai connu un épisode où, malgré la prise d'antihistaminique, malgré le port du masque 3MN95, utilisé 16 heures pour démolir la maison de mon père, résultat, j'ai éternué, j'ai été malade comme un chien. Ça n'a pas su me protéger de mes réactions allergiques à la poussière et à la moisissure. 2014, la même chose pour avoir vidé le logement des grands-parents de mon ex. Puis en 2021, je vous fais hostie. Parce que ça donne de même. Fallait que la vie s'arrive, que la vie coïncide. Puis c'est vrai que c'est plate, puis c'est comme ça. Mais pendant que mon ami Elena Concessao est tombée dans le coma intubé à cause de la toux, puis à cause qu'elle a été vaccinée, puis à cause qu'elle a porté un masque, moi, je suis en train de vous démontrer que le masque ne fonctionne pas. J'en ai pour 7 minutes 30 d'une vidéo équivalent à 8 minutes 30, asti, que
George Floyd meurt asphyxié par un genou écrasé sur le cou. Pendant ce temps-là, ça c'est loin là, ça. Mais ce que je veux dire, c'est le monde entier m'a vu. Puis vous avez déconné, puis continué à plancher à dire, à sortir vos crises de sophistes, puis ah ouais, la propagande, lève-toi les mains 852 fois. C'est faux, je le fais, je vais le faire. Hein? Ah, Jane et Mike ne pourront pas se rencontrer. Ah, telle autre affaire, asti. Ah, la petite crise de cruche qui joue de la flûte, asti, à bec, tabarnak, pendant Noël, mais qu'elle ne pourra pas voir sa famille parce qu'elle n'est pas vaccinée ou je ne sais trop quoi. Vous savez déconner sur un moyen temps. Sans compter le style Benoît Richer, sans compter le style Joanne Terrien, sans compter le style Sylvain Boyer, sans compter le style Crétin, fini, Marc Gustave, qui, lui, dans sa tête, style, il va sauver le monde, il a osé me dire, tu vois pas que j'ai 250 personnes à gérer? Hey, c'est justement, t'as pas à gérer. Christ d'innocent. Benoît Richer a failli d'être à 2 doigts de manger mon poing entre les 2 yeux, tu casses le nez parce qu'il a été tellement irrespectueux. Tu ne donnes pas d'ordre à qui que ce soit. C'est la planète Terre que ça s'appelle ici. T'as pilé hostie, dans mon espace vital. T'es rentré dans mon espace vital pis solide. D'autant plus, Benoît Richer, hostie, mon sans dessin, ça paraît que tu portes des lunettes tabarnak pis t'es avais pas nettoyé comme il faut. Luc Labonté est à distance, j'étais à distance, tabarnak. Ton esti de trip d'égo à penser que tu fais un devoir de citoyen, t'as failli, esti, c'est quoi de le dire, d'avoir le nez brisé. Mais non, c'est pas suffisant, esti, à vos yeux. Fallait que vous déconniez, fallait que vous ayez peur, mais que pas capable de comprendre qu'il fallait pas que ça en devienne une peur collective. Ah non! Sans compter vos calices de conneries de piratage, c'est-à-dire de cyberattaque ou je ne sais trop quoi. C'est pas vrai, ma gang de ticounes, hostie, de Hyundai Kia Genesis, là. Vous m'avez appelé en plus aujourd'hui. Déconnant avec un système informatique encore, hostie. Ah, veuillez attendre. Non. Regarde, ça a gossé, je vais vous le montrer. Regarde comment ça fonctionne pas, votre style de manière de faire. Je perds automatiquement, collé, je sais pas pourquoi. C'est comme ça. Regarde. Premier appel, 4 secondes. Eux autres, c'est eux qui m'appellent. À 13h20. Puis là, c'est une boîte automatisée. En fait, c'est robotisé, là. C'est rien de... C'est automatique, là. C'est pas un humain qui me parle. Sauf que pourquoi 4 secondes? Je sais pas, il y a... Particulièrement ce numéro-là, je sais pas si je l'ai pas vécu avec les autres, j'arrive pas à comprendre, c'est le seconde que je prends l'appel, puis que je veux mettre ça sur haut-parleur, la ligne coupe. Je sais pas c'est quoi le problème. Là-dessus, je me dis que c'est mon téléphone, mais la ligne coupe. J'ai rappelé. Mais là, les sans-dessins, hostie, que ce soit Georges, Louise ou Aristide, je m'en calisse. Qu'est-ce que vous comprenez pas? Je vous ai dit que Desjardins, Guy Cormier, ont été piratés. Non! Pas capable encore là de comprendre. Mais là, ils m'ont appelé. Là, j'ai refait un appel pendant 5 minutes. Mais là, je tombe sur la boîte encore là, vocale. Veuillez composer le 1 pour telle affaire. Veuillez composer le 6 pour telle affaire. Veuillez vous identifier pour telle affaire. Votre année, nanana. Quel est le montant de votre voiture? Tu sais, tu fais ça en dièse. Bang! OK. 5 minutes en attente. Puis là, ça part en anglais, au lieu de parler en français. Là, ça part en anglais. Ah, ben là, à chaque quasiment 30 secondes, veuillez rester en ligne, votre appel est important pour nous, on n'a pas d'argent, blablabla, la ligne va se libérer, si peu, blablabla. OK. Sauf que c'est pas vrai, je vais gosser pendant 5 heures, là. 5 minutes, même, c'est trop. Fait que j'ai raccroché. Mais pour me faire dire, par exemple, bizarrement, il y a quelque chose qu'ils ont compris ou qu'ils n'ont pas compris. C'est qu'ils ont laissé aller l'informatique, le système informatique, au lieu de rentrer dedans et de dire, OK, regarde, j'ai le code d'accès, je vais annuler tout ça, tu sais, je vais bloquer tout ça. Non. Ils ont laissé aller les choses, puis là, c'est rendu drôle. Au lieu d'être un montant de 588 $, je pense quelque chose de genre, ou 94. Bref,
Ils se sont rendus compte que finalement, c'est quoi de dire, il y avait des paiements qui ont passé. Fait que finalement, ils ont passé, fait que là, ils me réclament finalement. Moins, mais ça reste qu'ils sont payés déjà. Puis ça, c'est ça à côté, Gaga, c'est ça, je comprends pas. Ils sont vraiment tébrés. Ouais. Puis quand je dis que je les ai faites, ils sont des voleurs. Guy Cormier, t'as laissé aller Guy Cormier, hostie, me prendre. Ils ont dû t'appeler. Un des trois, là. Georges, je sais pas. Ils ont dû t'appeler parce que. Puis tu leur as donné leur autorisation, ce qui est pas normal. Comme je dis, je fais mes paiements. Pas la façon peut-être qu'ils veulent, là, mais je fais mes paiements. J'ai fait un paiement pourtant, justement, le 10 février. 194. Ça correspond à quoi? Ça correspond à l'autre photo. Ce qui, on le voit très bien. Quand je veux payer, regarde, il y a le numéro de contrat que j'ai barré, évidemment. Il n'est pas question que vous le sachiez. Fait que le numéro de contrat, paiement, Hyundai Motor Finance Loan. Fait que c'est ce que j'ai fait le 10 février dernier. J'ai payé. Mais les cons, ils ont réussi à passer le 13 février, quand j'avais encore, hostie, 255 $ et 5 sous. 0,5. Ouais, 255 $ et 5 sous que j'avais encore. Quand je suis venu le février pour me dire, je vais retirer 240, j'ai besoin de 240 parce que vous avez trop de mauvais forfaits à comprendre. Encore, comme je t'ai dit, 5 $ pour forfait illimité sur toutes les transactions. Mais non, toi, c'est trop court de comprendre. Il fallait que tu augmentes, t'as augmenté de 5, mais t'as augmenté les prix aussi. T'as dit, OK, t'as plus le droit, tu vas avoir, au lieu d'avoir 25, tu vas en avoir 30 transactions possibles. Mais au lieu de payer 6,95, tu vas le payer 8,95. On va t'augmenter 2 $. Gang d'épais pour 5 transactions. Quand je vous dis que Chris, Pierre-Yves McSween vous le dit lui-même, c'est d'un ridicule ce que vous faites. C'est pas juste chez Desjardins, c'est partout. Après ça, vous vous demandez, la planète Terre, pourquoi que moi, j'ai un côté colérique tout d'un coup. Caractériel, comme diraient les colocs. J'ai mauvais caractère. Ben non, j'ai pas mauvais caractère, j'ai le meilleur des caractères. C'est vous, esti, qui ne voulez pas capituler, esti, depuis le début. Incapable, internationalement parlant, sachant que je l'ai très bien vu, l'opposition. Tout le monde. Il n'y a pas un pays que j'ai pas vu, même l'Israël, esti. Tout le monde s'est levé pour dire non aux mesures sanitaires. Puis on a encore la majorité. Mais non, il fallait vraiment rien en faire, François Legault. Hein? Qu'est-ce que t'aimes dans le nouvel ordre mondial? Comment ça se fait que t'as pas vu que t'as eu la toux parce que t'as porté un masque, un couvre-visage, puis t'as été vacciné? Comme mon ami Anonymous, au fameux 1005e jour, après 4 doses, il y a la toux. Puis à travers ça, là, c'est rien. Irène Auto a eu la toux au mois de mai 2020. Ensuite, moi, il y avait pendant ce temps-là, dans cette année-là, en 2020, il y avait pour 24 personnes de mon... Non, c'est pas vrai, c'était avec ma grand-mère. On était rendu à peu près une trentaine de personnes. Mon entourage, je dirais... Comment j'ai raconté? C'était beaucoup. Il y avait 9 collègues qui n'ont pas porté de masque. Parce que c'était au début, là. C'était vraiment comme après... la séquestration, là, d'un mois, là. Non, de 3 mois, là. Ben, moi, j'ai été arrêté, là, du 13 mars à aller jusqu'au 13 avril. À Pâques! Le lundi de Pâques, 13 avril. Ouais, la coïncidence, comme je disais, pendant que mon ami, c'est comme de dire Ménoir, pendant que mon ami est en train de mourir, puis être intubé, puis tomber dans le coma, 7 jours plus tard, moi, pendant ce temps-là, dans la nuit du 28 février au 1er mars, je me filme à l'intérieur de la compagnie avec un masque chirurgical, vous démontrant la coulisse au nez. Puis pendant ce temps-là, vous autres, vous continuez à prétendre que c'est tellement bon, puis mon ami décède 7 jours plus tard. Pendant ce temps-là, sa fille, un mois avant, elle portait le masque, elle a eu la toux.
février 2021. Pendant ce temps-là, moi, justement, quand j'étais en 2020, il y avait des gens, il y en avait seulement 9 qui... Non, 10, parce que pour le vrai, j'ai une amie en 2019 qui, pour le vrai, est revenue justement avec la toux, mais que tout... comme mauvais médecin du Québec, comme moi en 2014, pas capable de se rendre compte que j'ai la gale. Garde, c'est pas compliqué, là. Hein? Le gars, là, il est pas capable de me diagnostiquer. Le médecin à Bois-des-Filions, à la clinique sans rendez-vous. Pas foutu, hostie de me dire, je suis pas sûr, ça ressemble à, mais bon, regarde, dans le doute, je vais te prescrire quelque chose. Ah, c'est intelligent. Il tentait pas de sortir son petit livre bleu, dermatologie, ou même d'aller, quand même qu'il aurait sorti tabarnak, hostie, puis faire Wikipédia, Google, Siri, Alex, ou je ne sais trop quoi, de son téléphone, puis de faire même un ordinateur, puis y arriver, puis OK, c'est vrai que... Ah, finalement, c'est ça, t'as la gale. Non, même pas. Ah non, lui, il était son fin de corps. On s'en calisse. Ah, il a été au moins brillant de me poser la question. De toute façon, qu'elle pose pas. J'aurais dit tout de suite, désolé, garde. Je suis allergique au pénicillium. Tu me trouves, effectivement, ils nous ont trouvé, mon ex et moi. De quoi? Mais pour ce qui est de mon amie, en 2019, elle est revenue de Cuba, justement. Elle est restée... Ses vacances ont été rajoutées, tu sais, elle a passé 2 semaines à Cuba. Elle revient. Elle a la toux. Elle passe 1 semaine à l'hôpital. Au Québec. Avec des médecins. Ils savent pas. Ah, elle fait déjà peut-être un peu d'aphisèbe, un peu d'asthme, parce qu'évidemment, elle, mon amie, fume. Une fumeuse, quelqu'un qui fume la cigarette. 3 semaines. Elle a été 1 semaine à l'hôpital, mais elle a demandé à la compagnie, parce qu'il n'y avait rien à faire, d'avoir 2 autres semaines de vacances. Donc, elle a été 3 semaines fatiguée, là. Votre Sophie Grégoire, là, qui a été 8 à peu près, c'est ça, 28 jours quasiment, là, 3 semaines, 4 semaines, ben c'est ça, c'est ce qu'elle a eu. Mais elle portait pas de masque. Comme toi, Sophie Grégoire. Sauf que, pas capable les médecins de te trouver et de dire, ben, t'avais la toux. Ah non, ils savaient pas qu'est-ce qu'elle avait. Fait que, je vais la prendre avec elle, parce qu'elle était là en 2020. Il y avait 10 collègues de travail qui, au final, en 2020, enlevé elle, parce que là, rendu, ça veut dire 9, mais ça reste 9 personnes de mon entourage avec elle, 10, qui n'ont pas porté de masque, pour être exact. C'est des collègues de travail, je ne sais pas lesquels qui ont été malades, mais cette même amie-là me confirme, hey, il y a quelqu'un qui saignait du nez. Ah, hey, j'ai compris, c'est pas la toux qui se fait saigner du nez. Mais le petit tabarnak de chlore de masque Gustave, par exemple. Parce que du chlore, c'est un gaz qui peut être extrêmement dangereux. Mais non, ça, vous autres, vous comprenez pas ça, les piscines, hein, puis non, hein, c'est sûr, tu sais. Fait que j'avais les bronches et les voies respiratoires brûlées, oxydées, beaucoup de démangeaisons au niveau de la peau du visage. Je me grattais tout le temps. Pourquoi? Parce que le chlore était là, omniprésent. Fait que ça a séché toute l'air des bureaux, etc. Fait qu'il y a quelqu'un qui s'est mis à saigner du nez. C'est normal. Ça arrive. Mais là, c'est qu'il y a eu, comme je disais, Erin O'Toole, qui a porté un masque, qui a eu la toux. Puis après ça, en 2020, il y a le fils de Normand Carbonneau, esti, d'un ambulancier qui a porté le masque, qui a eu la toux. Puis ma grand-mère qui confirme qu'il y a 24 personnes de son entourage, dans le manoir où elle réside, ma grand-mère, qui ont eu la toux puis ont porté le masque. Mon filleul, qui a eu la toux, mais les parents tellement négligents, sans dessin. Cordonnier, machaussée, infirmière insignifiante, puis policier insignifiant. La règle dit, on se crisse de savoir s'il y a la toux ou il n'y a pas la toux. Il y a des symptômes. Ben, va voir, rester.
Fais pas... Alors, il est correct, mon enfant? Voyons, il est pas correct, Chris? Il y a quelque chose. Tu veux-tu savoir c'est quoi qu'il y a? Moi, je m'excuse, je me suis organisé pour le savoir. OK, t'as là tout. Bon, ben, garde, on va prendre de l'hydroxychloroquine, de la colchicine, du zinc, ou en tout cas, ou du moins du Boclé, puis peut-être même du Tempra, parce que à l'âge que t'as, ce serait plus du Tempra. En tout cas. Ah, mais non, c'est pas vrai. Puis pendant ce temps-là, finalement, là, en 1150 jours, moi, de mon entourage personnel, direct et indirect, comme ça, des amis, des collègues de travail, le fils d'un collègue de travail, à un moment donné, ça devient indirect, là, mais bon an, mal an, là, ça m'en fait pas loin de 56 à 57 personnes. 58. Quelque chose de genre. Parce qu'il y a eu, évidemment, d'autres de mes amis qui a, elle, 4 enfants, mais qui a pas juste 4 enfants elle-même, du même père, mais a refait sa vie, puis l'autre copain avait 2 enfants. Fait que ça fait 6 enfants dans la maison, ils ont tous l'âge d'aller à l'école. Et il y en a 4 qui ont eu la toux, et que, pour considérer qu'ils portaient un masque. Fait que, bon an, mal an, incluant mon amie Elena Contessero, qui est décédée, elle, d'un diagnostic de tout. Oh, mais les 85%, comme je disais, de ces gens-là, ont fait avec exactitude comme François Legault, qui a lui-même eu la toux, comme Justin Trudeau, Emmanuel Macron, Valérie Plante, puis Olivier Véran. Fait que, c'est clair, François Legault, que c'est ton arrestation qu'il fallait avoir en 1150 jours. Ton arrestation pour génocide volontaire à la toux, de négligence criminelle, et c'est quoi de le dire? De séquestration. De au moins 8 650 quelques mille que nous étions en 2020. Fait que, pour ce qui est de l'émission 15h, l'heure du crime, moi, Kurt Brochu, mérite, pour avoir été congédié, justement, pour toutes ces crises de mesures incomprises. Parce que, il y a un beau Jeff Bezos, le beau sans dessin, qui fait une campagne publicitaire pour avoir des employés à son nouveau centre de distribution de Montréal. Mais que la condition étant porte un masque ou un couvre-visage et éventuellement fais-toi vacciner. Puis c'est les conditions et les critères d'embauche pour l'avenir. Mais ça a devenu aussi les critères de congédiement. C'est comme quelqu'un qui porte pas de masque, puis qui porte pas un couvre-visage, puis qu'il se fera éventuellement pas vacciner. Il faut le congédier. Écoute, c'est une menace. C'est la menace publique numéro 1. Hein, vraiment, là? Fait que je mérite quelque chose, une compensation de 1150 milliards de dollars. François Legault. Sur ce, c'était 15h, l'heure du crime. À la prochaine chicane, François.